Modinar ansar ókkole hájur, duwá hájur gas tákile uggúa di félaiyé, duwá bou tákile sáriyoré ar zonoré muhájiroré di félaiyé, héndilla duwá bíça tákile uggúa bíça di félaiyé, di angot tákile ek angot di félaiyé. Sém añáráre yó Allah pake Bormattú zettór mazé Bangladecór mazé híjorot gorár, e decór báiyainde, héndilla e decór córkare, oinno oinno zagattún musúlman ókkole añáráre hondilla nosurot ókkol goijjé, kiyólla híjorot híba Rosulor íba loiyóre, añárar íba loiyóre ki accíl de tolla? Ek dhoilla, fúa bufúa ek dhoilla de tolla. Tóile Rosulor uore zendilla niki nosurot ókkol óiye, añárar uore endilla ki ókkol óiye, nosurot ókkol óiye. Toi yar fore Rosul sallallahu alaihi wasallam híjorot gorí baade Modinar mazé zaiyóre nizor wotonot zaibolla kucíc goijjé né náki nógoré? Nomate. Kucíc goijjé né ze? Yáni kiram, fordar bútore asó de maa hála ól, Allah tabarak wa taalar beintaha cúkur, ocím meherbani, ze Allah Robbul Alamine more de onoráre muhájerana hálotor mazé Allah taala imanor doulot loiyóre, Islamor doulot loiyóre, Islami nosíhat ókkol, Kuran edde hádisor boyan ókkol fúnibolla, hoibólla, ebong mojlisor mazé aibólla Allah tabarak wa taala toufik diyé de yíanor uore bekkúne ek mottor cúkuriya ada gorí, alhamdulillah. Tóile mojlisor mazé añárar dhákottún zibá boi táikke íba añárar bekkúnor murubbi, onorá bekkúne sinon. Te añárar Cékul Hádis sáb asé, aró muháddisine keram ókkol, ulamaye keram ókkol, aimmaye masájid ókkol, bout bicí ókkol asé. Toi añár forobottí asé muháddis sábe boyan goríbou. Toi tobiyot asé, uzur murubbi ókkole aros goijjé hísabe muktosor thaimor mazé muktosor nosíhot goríyore boyanoré céc gorí diyum incáallah. Te Allah pak tabarak wa taala duniya yíanor mazé muktolif kisimor mokhlukat ókkol foida goijjé. Ér bútore muktolif rewayat mutabek 80,000 hoilé hoó, 40,000 hoilé hoó, 18,000 hoilé hoó, ér bútore ekmatro somman wala, fozilot wala banaiyé de Allah tabarak wa taala insán zati ziín asé ínoré. Insánoré kiyólla Allah taala fozilot wala banaiyé? Allah taala zibá añárar córiyot, kanun Islami, zibáre añára Kuran hoói, e Kuran ibáre Allah tabarak wa taala nazel gorónor fore somosto mohlukat ókkolor uore, asman zominor uore pec goijjíl. Honókiye Kuran ibáre gosíbar takot, cókti honókiyore Allah taala no de, honókiye no fare. Kintu insán hó zati zibá asé, íbaré Allah taala toufik diyé, takot diyé, cókti diyé. E Kuran zibá Islami kanun, Islami lo, Islami córiyot, zibá añárar dórmor mazé añára kanun buk hísabe estemal gorí, íba zettór mazé añára boói faijjí, añára loi faijjí, íba mutabek zettór mazé añára gorí, amól gorí faijjum de, yían zettór mazé añárar bútore salahiyot, estedat zettór mazé foida gorí diyé Allar mazé. Toi yíanolla bóliyoré insán zati íinor damó Allah taala ki gorí diyé, barái diyé. Tóile Allah taala insán íinoré hodún nafak fanír fúçattún foida goríyoré, Allah taala insáne zodi Kuran mutabek zodi amól gorédde óile, íba fóristattún aró somman wala bone. Insáne zodi Kuran mutabek zodi amól nogorédde óile, íba eggúa sairthénga januarottún aró ki ói zagói, hóraf ói zagói. Ziyánor boyan Allah tabarak wa taala Kurane pakor ayator maze diye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم آذان لا يسمعون بها ولهم أعين لا يبصرون بها أولئك هم كالأنعام بل هم أضل. Allah tabarak wa taala formadde, Allah taala insanore suk diye saibálla, suk ibá saibálla diye mani duniyar foór saibálla, honnúa cúndor, honnúa nacúndor, honnúa hala, honnúa ranga, íin forók goríbolla suk diye de no. Allah taala insanore suk ibá diye, honnán hók, honnán nahók, honnán jayes, honnán najayes, honnán háram, honnán hálal, endilla honnán batel, honnán hók, yíanore forók goríbolla bóliyoré Allah taala insanore suk diye. Allah hoódde toré hók batel forók goríbolla suk di. Tui zodi batelor uzu sai sai tákos, hókkor uzu zodi nosós de héen óile, háramor uzu sai sai tákos, hálalor uzu nosós de héen óile, najayesor uzu sai sai tákos, jayesor uzu zodi nosós de héen óile. Endilla Allah pak tabarak wa taala bonda ókkolore han diye, han diye de hók ziyán asé yíanore fúnibolla, ba hók edde batelor mazé, batel honnán, hóraf honnán, yían tomiz goríbolla. Hane fúnile yían buzá za. Honnán jayes, honnán najayes, yían honikiyé hoilé, hane fúnileyó, suke nosaileyó yían buzá za. Ei hísabe hane yó hók batel forók gorí fare. Tóile Allah hoódde toré aññí han diyí, hane zodi tui hók batel forók nogorór de héen óile, hók honnán, batel honnán yían forók nogorór, hálal honnán, háram honnán yían forók nogorór. Endilla insanore Allah taala buzíbolla ekkán kolob diye, ziyánore Allah taala insanor bútore raikké, ze kolob, ze ruh yían notákile insan háyate notáke. E kolob yíane zodi añára hókkan sinto nosaidde héen óile, zainto nosaidde héen óile, buzíto nosaidde héen óile, tóile Allah pake Kurane pakor mazé gúcona dedde, e tinnán jiníc tuáñre suk di, tuñí suk íbare zodi sóhi zagar mazé estemal nogoródde héen óile, tuáñre han di, han yíanore zodi sóhi zagar mazé estemal nogoródde héen óile, tuáñre kolob di aññí, kolob yíanor mazé aññí húdare zaga noloiyóre, aññí húdare zaga nodiyóre, oinno gairullar muhábbotore zodi tuñí ki diyó de héen óile, zaga diyó de héen óile, Allah hoódde, لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم آذان لا يسمعون بها ولهم أعين لا يبصرون بها. E tinnán ciz zodi tuñí hók mutabek sóhi zagar mazé bebohár nogoródde héen óile, estemal nogoródde héen óile, Allah hoódde, أولئك هم كالأنعام بل هم أضل. Manúic ín sairthénga januarottún aró ki ói zagói? Hóraf ói zagói. Januarottú zendilla maa boin foriso notáke, januarottú zendilla niki bái boin foriso notáke, e insanore Allah pak Robbul Alomine ze tinnán boro boro dami ciz diye, sukore zodi one hálal zagar mazé estemal nogorí, rait din zodi one mobail saár mazé, hóraf ciz saár mazé, suk íba zodi estemal goijjó de héen óile, hanore zodi one 24 gónta nas gan fúnar mazé zodi ki goijjó de héen óile, estemal goijjó de héen óile, tóile kolobor mazé, ze kolobor mazé Allar zaga asé, ze kolobor mazé Allah táke, قلب المؤمن عرش الله. Mumin ókkolor kolobor mazé Allah táke, hé kolob táke de zagar mazé tuñí somosto duniyar muhábbot, fuaindor muhábbot, bou betir muhábbot, mal doulotor muhábbot, bebsar muhábbot, dustó bondú bandúr muhábbot, Allar muhábbotore zaga nodi, tuñí zodi kolobor mazé gairullah ínor muhábbot gorí zodi ínore zaga diyó de héen óile, Allah hoódde, لهم قلوب لا يفقهون بها. ولهم أعين لا يبصرون بها. E toré dil dilam, kolob dilam, tui buzíto no sós. Toré suk dilam, hókkan saito no sós. Toré han dilam, hókkan fúinto no sós. En ódde en óile Allah hoódde, أولئك هم كالأنعام. Hédde manúic ín sairthénga januar dóilla. Hétolla muhtarom bái ókkol, muhtarom hadirin ókkol, Allah tabarak wa taala ze niyamot añáráre dan goijjé, sukor niyamot yián bicí niyamot, hanor niyamot yián bicí boro niyamot, kolobor niyamot yián bicí niyamot. Kolobor mazé añára gairullar muhábbotoré no dhukái, Allar muhábbotoré kolobor mazé zaga loibolla bóliyoré añára kucíc gorí. Ze Allaré zodi añára kolobor mazé zaga didde óile, onor duniya edde ahérat duniyan kamiyab. Etolla Allah pak Robbul Alamine Kurane pakor areggúa ayator mazé hoór, ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Hóde Allar zikir loiyóre tuáñrar kolob itminan noó néki? Honó uggúa manúic, honó duniyadar, honó cizor uore muhábbot óiye dé en óile, manúic íbaye zodi ciz yían lof faiyé dé en óile, honó uggúa manúic gorur uore muhábbot gorér, uggúa goru adoror goru asé, íba zodi añzi giyé goi, íbaré zodi tuai lof faiyé dé en óile, manúic íba cánti ói zagói. Endilla yían yó añára musúlman háisiyote, muúmen háisiyote, imandar háisiyote, añára cánti óiyum dé hoóñtte, Allaré zodi añára lot faidde en óile, Allaré lot fade ham zodi goródde en óile, onor kolobor mazé agottún Allar zikir gorí gorí onor kolobor mazé, añár kolobor mazé Allaré zaga don foribó. Etolla Allah taala hoódde, ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Allar zikir gorí gorí Allaré bonda ókkolor kolobor mazé, tuáñr sínar mazé, añár sínar mazé Allaré añára ki di? Zaga di. Allaré zodi añára zaga didde en óile, Allah taala añáráre ki goríbo? Muhábbot goríbo. Allah muhábbot gorédde en óile, duniyaiwala muhábbot goríbo. Duniyaiwala zodi muhábbot gorédde en óile, Allaye zodi muhábbot gorédde en óile, manúic íbar duniyaiyó kamiyab, ahéroto kamiyab. Etolla duniyar muhábbotoré nizor kolobottú niyalaiyóre, Allar muhábbotoré nizor kolobor mazé zaga di. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا معبود إلا الله، لا خالق إلا الله، لا رازق إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. Onoráttu kolma foitté dókala en boro giyó bazi ól. Allahu Akbar. Kolimar fozilot beca beci asé. Hádis uggúa zibá añí foijjí dé éçe bútore Hozorot Abdullah ibne Amr ibne As rodiyallahu taala anhu formadde, وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام يهدم ما كان قبله. Manúic uggúa kufíri goitté goitté 100 bosór, 1000 bosór kufíri goijjé. Manúic íbaye zodi ekmatro yekin ehélasor sáñte لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم íba zodi foijjé dé en óile, Allah hoódde manúic íbar age 1000 bosór guná goijjé dé en óileyo ín bekkín maf. Alhamdulillah. Tóile étolla onorá kolima foitté bon no goijjó, añáráttu dinor mazé ehón añárár imanor hálot bicí bec kom ói zaigói. Hotúnor mazé, dinor mazé añár iman hondilla ói zargói, añára hoói no fari. Hétolla manúic ókkolór iman bariyó, manúic ókkolór iman homiyó. Endilla dini mahfilor mazé zailé, dini tozkara gorédde dini mojlisor mazé zailé, manúic ókkolór iman baré. Zodi bura nas ganor mojlisor mazé zodi zaidde héen óile, manúic ókkolór iman homé. Ar hás gorí kempor mazé endilla gunár asbabor bicí ói giyé goi. Yíanolla bóliyoré añárár imanor mazé fottí din ki aiyé, komzuri aái zagói. Étolla añára kolimaré zodi bec bec forídde héen óile, imanor mazé zodi honókkan gótbot tákileyó, yíanor zoriya kolima foillé añár imanor mazé Allah taala ki gorí dibou? Barái dibou. Étolla kolima foráre añára ki nogoijjúm? Gali nogoijjúm. Abar fori ekkená gorí boro gorí, لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا خالق إلا الله، لا معبود إلا الله، لا رازق إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. Étolla báiyain, murubbi ól, juan báiyain ól, añárattún sukór gunáttún bason foribóu, hátor gunáttún bason foribóu, kolóbor gunáttún bason foribóu. Kiyólla? Añárar imanor mazé hotóroilla komzuri aiyér só. Hotóroilla añárattú dinor mazé manúic uggúa kempór mazé endilla zená am ói giyói dé, hoóde huzur zená maincé bekkúne gorér né ki? Zekkúne gorér náki nogorér, ehón onoré buzáile buzíban. Allar nobi jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam boyan formar, لا يشرب الشارب حين يشرب وهو مؤمن، لا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن، لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Hóde mumen, mumenor obosta tákar mazé córab hái no fare. Manúic uggúa zudi imandar hoódde óile, manúic íba córab hái no fare. Tóile ehón buzó, kempór mazé córab hár né náki nohár? Hár. Toi córab hádde óile manúic íbattú iman asé né? Ar córab hádde thaimor mazé zudi, cóitte zudi córabor fiyala zudi galot gólai diyé de óile, étunor mazé bóle kitab ólor mazé aiccé dé, manúic íbar kolóbottún iman niyoliyoré uri uri táke. Hudár osto zodi Allah hítar mout zodi córab hánor obostár mazé gorédde óile, manúic íte beiman óiyoré moribóu. Endilla, لا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن. Suraye sur gorér, mumenor obostár mazé mumen hóde íba sur gorí no fare. Toi añárar kempór mazé sur gorér náki nogorér? Gorér. Tóile tattú iman asé né? Nái. Toi étolla sur gorér obostár mazé óito suri goittó giyé de óile, sur goré honó ciz loizar goi de óile, étunor mazé Allah taala iman tattú loi giyé goi, iman loizaiyóre iman yían étunor mazé uri uri táke bóle. Yárfore, لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن. Manúic uggúa musolman, mumen, íba zená gorí no fare. Íte zudi zená gorédde óile, hétunor mazé yó tar iman tar kolóbottú niyoliyoré yían uri uri táke. Étunor mazé zudi tar mout ódde óile, íte kaferor obostát ki óibo? Mout óibo. Étolla, tóile huzur añára zená tó nogorír, zená gorór, zená sukór zená asé, onoré Allah pake beforda, endilla asé, sai no fare de hodún ciz asé, sai no fare de maiyafuain asé, sai no fare de morotfuain de sotor, íinoré zudi one sór, tóile onor suke zená goijjé náki nogoré? Goijjé. Endilla one de asé, zenár ikká zaibolla bóliyoré hoto dóronor telifónot, zubane, bibinno dóronor hotá ókkol hoór, tóile onor gale yó ki zená goijjé? Onor háte yó zená goijjé, onor thénge háñçi zoódde eçé, zikká zenár mamalar mazé za foredde óile, onor thénge yó ki goijjé? Zená goijjé. Tóile insánor fura córilor mazé ziín boro boro azaye juwar asé, iín zenár mazé mubtola ói zargói. Toi zená, aini zená noóile yó, ziín dowaiye zená hoó, ziínor zoriya zenár ikká mubtola óo, endilla cizor, endilla cizín onor, añár, zubanor, sukór, hátor, théngor, iínor zoriya ki ór? Sóbutor, iínottú zená sáder ór, sáder ódde óile, onor edde añár imanor mazé komzuri aiyér né náki no aiyér? Aiyér. Tóile komzuri aiyér de óile, e komzuri yíanoré dur goríbolla bóliyoré, onor edde aññí kolimaré kosrotor sáte bec bec gorí forídde óile, añár edde onor imanor mazé ze ekkán nukso accíl asé, ze ekkán imanor pawar homi giyói de asé, yían Allah tabarak wa taala kolimar borkote, kolimar fozilote Allah taala de asé imanor pawar yían onor edde añár sinar mazé, onor edde añár kolbor mazé Allah taala aní dibou. Hétolla hádis corifor mazé asé, ze honó uggúa manúic zikir gorí goríyoré, nizor zubanoré zodi torutaza raké dé héen óile, nizor zubanoré zodi zikiror zoriya bizai raké dé héen óile, manúic íba bóle moutor baade háñci háñci jonnotot zaibou. Foçó alhamdulillah. Etolla zubanor mazé zikir, zikir goitté honó thiañ no lager, zikir goitté honó cómoi no lager, zikir goitté honó zaga no lager. Háitte, boitte, uiththé, neiththé, subhánallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, iín ekkán hoóat tákile, iín bekkún zikire zikir. Etolla añára Allar zikirottún nizor cómoré, nizor zubanoré háli no raikkúm. Fariyum né de incáallah? Allah taala bekkúnoré nizor cómoré Allar zikiror mazé, Allar yadgirir mazé haçaibólla Allah bekkúnoré toufik dan gorók. Te hétolla bóliyoré añára muhájer bonilam, onorár cámne uggúa hádis foijjí dé, ér bútore uggúa muhájeror hádis foijjí. Muhájer háre hoór? Allar nobi janábe Rosúle Korim sallallahu aláihi wasallam boyan der. Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu rewayat gorér. Hozorot Abu Huraira zibá hoór, ibá Rosulullah sallallahu aláihi wasallamor suhubotor mazé 4 bosór accíl. Hádisor fottí ek fiçthár mazé Hozorot Abu Hurairar rewayot, endilla uggúa jolilul kodor sahabi, tañí rewayat gorér. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu boyan dedde, hóde sóhi musolman ói manúicor bóli hoó, ze maincór zubanottún, hátottún, théngottún, azaye juwarottún ar uggúa báiye tokolif no fa, íbaré hóde musolman. Tóile ehón hádis mutabek añára aiyí, añára nizor nize matár hémmikka gorí zodi bafi sailé, añár zubanor zoriya ki ar uggúa maincé tokolif far? Añár hátor zoriya hon ar uggúa maincé tokolif far né? Añár háñçar zoriya hon ar uggúa maincé tokolif far né? Iín bicí añárar zettór mazé, kemfor mazé, muhájerana, mozlumana zindigi zettór mazé gorír, añárattún iínor bicí kiyal gorá foribóu. Ezzonor bór ezzonottú cóon foribóu, ezzonor buzá ar ezzonottú bordac gorá foribóu. Hás gorí dhéngoijja báñgoijjar mazé hotábattára loi bec kom ói zagói. E góror faní o górot forer, endilla de asé, e góror fuain o górot zai kélar, iínor mazé asé, añára hoziya fosad nizor zubanoré no sóli. Allar nobi Rosúle Korim sallallahu alaihi wasallam boyan dedde, المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Musolman hóde ói manúic, zibáye nizor, zibár zubanottún, hátottún ar uggúa musolman báiye tokolif no fa, ar uggúa musolman bái cántir sáñte táit fare, íbaré hóde sóhi musolman. Tóile hádisor zoriya añára buzí farir, aññí ki sóhi musolmanor bútore así náki nái. Etolla Allah taala añáráre hádis mutabek sóhi musolmaniyot, sóhi islamiyot nizor bútore foida goríbolla Allah taala toufik dan gorouk. Tóile dusára hádisor juzor mazé aiccé dé, والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. Muhájer háre hoó? Muhájer hóde Allah taala ze cizottún mana goijjé, Allah taala ze ham no goríbolla hoiyé, e ham iínottún basi tákiyoré nizor zindigiré Islami córiyotor sáñte Kuran mutabek, hádis mutabek soli zon, nizor zindigiré, nizor zindigir mazé súnnote nobowi aníyoré, Kuranoré de asé nizor zindigi banai lon, yián óilde muhájeror taarif. Tóile añára ehón muhájer né náki noó ze? Muhájer ói né? Añára muhájer, Bormáttu híjorot gorí aiccí dé ói né? Náki noó? No mate, añára híjorot gorí no aiyí falla hoó néki? Tóile añára zodi híjorot gorí aiccí dé héen óile, añárattún Allah tabarak wa taala zedún Islam dórmor mazé suri gorá, dhahañti gorá, córab há, nicá hána, gaza hána, zena gorá, misá hotá hoó, e dóronor ezzone ar ezzonoré duka diya, ezzonor mal ar ezzone lut gorí há, ezzone ar ezzonoré de asé mara, behók, nazayes mara, nahók mara, gúc há, cút há, zedún Islami córiyote mana goijjé de asé, híin zodi onor dañr zibonor mazé, onor dañr zindigir mazé aní faijjí de héen óile, onor dañr sóhi muhájer así de. Noóile sóhi muhájer nái. Hétolla añára ze cómor mazé Arkanottún Bangladecór mazé muhájer bonir, é thaimor mazé Allar rohomot, Allar borkot, Allar cófokot, añára Arkanor mozlum muhájer ókkolor uore accíl. Ze thaimor mazé añára farair, hé thaimor mazé añáráre e decór musúlman ókkol óite, e decór goborment óite loi zedún nosurot ókkol añárar uore gorá foijjé, goijjé yó, gorí zaró, mogor hé thaimor mazé zendilla nosurot goijjíl, íin loi ehón loi bec kom ói giyé goi. Bec kom óiye náki no ze? Ói de kiyólla, hé thaimor mazé añára nizor kolob, taalluk ma Allah, añárar kolob hár loi lotkai accíl? Allah loi lotkai accíl, añára masum accílam, masum accíl de yián Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ar uggwá hádisor mazé boyan der. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والهجرة تهدم ما كان قبلها. Añára zodi híjorot Allah de Allar Rosulore faibolla, nizor imanor hefazotolla, añára zodi híjorot gorí giyé de héen óile, Allar nobi bocarot dedde, híjorotor age onor zoto dhoilla kufiri, cirik, zoto dhoilla guná ókkol asé, Allah taala ín bekkúnor uore bóle maf gorí di bóle, foçó alhamdulillah. Tóile añára híjorot gorí de thaimor mazé añárattú zodún guná ókkol accíl, ín zettór mazé ki ói giyé goi, maf ói giyé goi, héttunor mazé Allar hañsé añára ziyán ki gorí, dua gorí, Allah taala dua yían héttunor mazé kobul gorér, cómosto duniyar mohlukat ókkolor kolobore Allah taala añára Rohingya muhájer ókkolor ikká Allah taala kolobore mutuwajju gorí donor zoriya tamam duniyar mohlukat ókkol, tamam duniyar decór manúic ókkol aiyóre añáráre hoto dhoilla modot ókkol, nosurot ókkol gorí giyé, añára sóhi manar uore muhájer accílam de hétolla. Ehón zettór mazé añárattún muhájeror ze maana Allar nobi hádisor mazé boyan goijjé, hé maana yían zettór mazé añárar bútottu giyé goi, añára ehón muhájer ó nái, mozlum ó nái. Tó muhájer ó zettór mazé nái, mozlum ó zettór mazé nái, ehón añárar uore Allar rohomot aiyó dur ói giyé goi. Añára ehón mozlumor zagar mazé zalem boni giyé goi. Hádis corifor mazé asé de, mozlumor sáte Allar modot asé de. Mozlumor duare Allah pake bela forda, bela háyel kobul goré de. Kintu zettór mazé ehón añára zalem boni giyé goi, añárar duare zalemor fúañre Allah no táke, zalemore Allah sáñt no de, zalemore Allah modot no goré, tóile ehón añára muhájeror zindigi zettór mazé no guzarir, tóile añára mozlumor zindigi zettór mazé no guzarir, zalemor zindigi guzarir, hétolla añárar uore Allar ze rohomot, Allar ze nosurot, Allar ze modot añárar uore aibar accíl, ín añárattú giyé goi. Giyé goi náki no za? Homi homi aite aite ehón hoddúrot aigiyé goi? 1 kezi sini, uggwá telor botol, héddúrot aigiyé náki no za ze? Giyé. Tóile ín kiyólla giyé? Añárattún muhájerana zindigi giyói, mozlumana zindigi giyé goi, añára zalemana zindigi guzaridde hétolla. Tóile hétolla bóliyoré, tóile añára muhájerana zindigittún, mozlumana zindigittún tó ma zalemana zindigi guzarir, Allar rohomot, salamot, borkot, ín añárattún uçí zargói. Hétolla añára nizoré nize aziya e mojolisottú zaibar cót nizor kolobore nize nize touba goríyore Allar hañsé hoói zaiyum de, Allah, za guná goijjí, taá tottú maf sair, tui añáráre dase ódode zendilla muhájerana zindigi 8 bosór guzaraili, aziya endilla mumikká yó añárar háyat eçé kemfor mazé zetíte hañça foré. Etodin muhájerana, mozlumana zindigi guzaribólla toufik dís, en hoi zodi añára touba gorí zai, Allah taala añárar hálotore bodoli diyóre, añárar uore zedún rohomot ókkol, endilla zedún modot ókkol, nosurot ókkol aibólla asé, Allar rohomotor dorozare añárar uore kúli diba laibo. Allah taalattú añára ummait rakíyum yíanor. Fariyum to incáallah. Toi yar fore Allar nobi Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam zendilla Mokkattú Modina híjorot goijjíl, fúbuhú añára yó Mokkattú Rosule zendilla híjorot goijjé, añára yó Arkanottún Bangladecór mazé endilla gorí híjorot goijjí. Añárattún Islami maike gola ekká taner, maik gola uçí giyói. Tóile añárattún Arkanor mazé Islamor ciyar, añárattún mosjidor mazé zaiyóre nomás fora, mosjidor mazé zaiyóre nomás fora, juma fora, maiyafuain morotfuain biya cádir ufuzukto óile biya diya, endilla hój gora, kurbani gora, zin Islami ciyar ókkol asé, ín añárattún gora muckil ói gilgói. Zendilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam nobuwotor fore Mokkar mazé azanoré asté asté azan diya foijjé, nomazoré asté asté fora foijjé, sur gorí sur gorí, Kuranoré dhoóñr gorí fori no fare. Endilla fúbuhú sim añárattún Arkanor mazé endilla zomana aigilgói. Yíanor zoriya añárar iman basa, Islam basa Arkanor mazé muckil ói gilgói. Yíanor zoriya añárattún imanor hefazotolla, Islamor hefazotolla, Arkanottún Bormar mazé, Bormattún Bangladec, añárar facóbottí dec, musolman dec, yíanor mazé añára híjorot goijjí. Tóile hé thaimor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam yó nizor iman basa, Islam basa, Mokkar mazé tór mazé muckil óiye, Modina ki goijjé? Híjorot goijjé. Híjorot goijjé ar Allah taala Modinar ansar ókkolore, muhájir ókkolore modot goríballa Allah taala tarár kolbor mazé dháli diyé, tará zendilla gorí fare, muhájir ókkolore, Modinar ansar ókkole hájur, duwá hájur gas tákile uggúa di félaiyé, duwá bou tákile sáriyoré ar ekzonore muhájirore di félaiyé, endilla duwá bíça tákile uggúa bíça di félaiyé, diyán gór tákile ekkán gór di félaiyé. Sém añáráre yó Allah pake Bormattú zettór mazé Bangladecór mazé híjorot gorár, e decór báiyainde, endilla e decór córkare, oinno oinno zagattún musolman ókkole añáráre hondilla nosurot ókkol goijjé, kiyólla híjorot híba Rosulor íba loiyóre, añárar íba loiyóre ki accíl de tolla? Eddhoilla, fúbuhú eddhoilla de tolla. Tóile Rosulor uore zendilla niki nosurot ókkol óiye, añárar uore endilla ki ókkol óiye? Nosurot ókkol óiye. Toi yar fore Rosul sallallahu alaihi wasallam híjorot gorí baade Modinar mazé zaiyóre nizor wotonot zaibolla kucíc goijjé né náki nogoré? Nomate. Kucíc goijjé né ze? Kucíc goijjé. Mokka zettór mazé fotá gorér, Rosul sallallahu alaihi wasallam age Modinar mazé zai baade 313 zon, 313 wa sahabi, endilla ashabe suffa 70 zon hoó, ítararé loiyóre muhájir edde ansar ókkol, ziín niki Rosulor bare sañti accíl, ítarar iman, Islam, iínoré dase ki goijjé? Fit goijjé. Añára yó adiya Bormattún Bangladecót aái baade, endilla dase modares ókkol kúliyoré, tobligi morkos ókkol kúliyoré, tobligi ola, tobligor morkosot zar, cilla zar, 3 dina zar, 24 gónta zar, endilla sál lagar, modorosa ola modorosar mazé fonná forai, endilla fuain cúaindóre moloi farek gorar. Kintu buzá foribó de, yían zaga añárar noó. Iín añárattún moloi farek gora, tobligor morkos bana, iín gora foittó de hoçé? Arkanot. Hé Arkanor musolman ól, gairot ola zindigi goró. Cúoror gusto háiye fangori zindigi noguzaijjó. Cúoror gusto háiyore begairot noboinno. Gairot wala bono. Bagor dóilla óiyore 1 gónta zindigi gorón, yían beci behétor. Cíyalor zindigi noguzaijjó. Cíyalor zindigi guzaille uite dók dile zagói foribó, ite dók dile zagói foribó. Bagor dóilla zodi zindigi guzarot den óile, one ódot tíaiyore, onor théngor tóle tíai, one hí ódot tíai, zar loi zendilla gorí gorá forer, héndilla gorí gorít faribá. Hétolla Rosul sallallahu alaihi wasallam Modinat zai sahabaye keram ókkolore taalim di, cíkka diyóre, nizor decót zaibolla, nizor wotonore yad gorílla kucíc goijjé, mehénnot goijjé. Yían yó añára eçé aiyóre modorosa gorír, iskul gorír, hefzahana gorír, héndilla de asé morkos gorír, tobligot zair, hín bekkín goríbol, gorónor moksód Nizor wotónor yadgiriré noforon. Nizor wotónot zaibálla kucíc goron. Endilla ze ze hamot así, hé hamot táileyó nizor wotónor yadgiri zekkán niki asé, Rosúle zendilla Modinat aái baade Mokkalla kucíc goijjé, añára onoráyó híjorotor thaimor mazé, endilla mouka faidé thaimor mazé nizor wotónor yadgiri añára noforai, añárar baiccá ókkolóre mainor mazé, demakor mazé, akólor mazé, buzár mazé, añára Arkanot zaa foribó de, Arkanor meçiyan añár de, Arkanor zobin yián añárar bafdadar dinar zobin de, ei yián añáráttu luwa foribó de, e hotagán añára fottek zone zaga zaga toskara zodi gorí zaitén óile, incáalla Rohingyar zobin, Rohingyar Arkan, Rohingyar átor mazé aibó de yián cóte cót incáalla ummaid gorír. Incáalla faribó né de? Faribó né incáalla? Allah taala bekkúnoré hoóide hotá mutabek amol goríbolla, nizor wotónor yadgiri rakíyoré, nizor wotónolla mehénot goríbolla Allah taala bekkúnoré toufik dan gorouk. Toi cámne de asé aró boyan asé, hétolla bóliyoré de asé aññí añár boyanoré céc gorír. Onoráre zendúr gorí buzá foittó, eddúr aññí buzái nofarí. Añárar cámne de asé endilla buzíbolla, buzáibolla Allah toufik deban dua goríban. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.